Olümpiavõitja astus rahva ette naerulsui ja säravate silmadega. Saatjaks elagu hüüded ja aplaus. Südamlikud kallistused perekonnalt, teiste seas vanaema Erikalt vastu võetud, sättis Gerd end tänusõnu ja tervitusi kuulama. Hea soovijatest sai kokku pikk rivi, nende seas Gerdi kodukandi Vigala spordirahvas. Mängud näitasid, et sa oled tunduvalt mitmekülgsem, kui me arvasime. Et kui Vigalast on rohkem pärit jõualade tegijaid, siis sinu 100 meetri tulemus oli küll üks päikseline emotsioon. Intervjuus reporterile tunnistas Gerd, et eestlaste varasemad kullavõidud muutsid ta veidikene kadedaks. Et plaan isegi kord olümpiavõitjana pidestaali kõige kõrgemale astmele tõusta väga tõsine oli, tuli muuhulgas valmis olla hümni laulmiseks. No ma arvan, et see oli tegelikult selline nagu põhiline unelm, millest ma olin nagu varem mõelnud, et nähes siin eelnevate meie olümpiavõitjate samasugust emotsiooni ja samasugust kogemust, siis see tegi väga kadedaks, aga õnneks endal sama kogemus läbi elada. Mis hetkest sul hümni sõnad meelde olid jäänud? Enne siis seda tähtsat etteastet ma ikka natuke üritasin neid sõnu meenutada ja ikka sõnad on enam-vähem peas. Nüüd, kus praktiliselt kõik saavutatavad medalid sinu jaoks on käes, siis kuhu edasi? Kuna ma olen nagu suhteliselt heas vanuses oma siis võiduteekonda jätkama, siis järgmise 4 aasta jooksul võiks siis vähemalt saada ühe maailmeistritiitli ja siis võtta veel siis puudu olev Euroopa meistritiitel ja miks mitte siis kõike seda veel kroonida teise olümpiavõiduga ja maailmarekord, ma usun, võiks olla see esimene asi, mille saaks käsile võtta. Tagasihoidlikkus kaunistab meest. Isa Jaan annab aga unistustele kütet juurde. Ma arvan küll, et ta üritab 3 korda siin olümpiale veel kulda võtma minna. Spordikangelastest saavad ideaalsed eeskujud ning paremat kui Gerd on ilmselt keeruline ette kujutada. Seda kinnitasid ka Vana-Vigala põhikooli tüdrukud, kes kunagist vilistlast Tallinnasse austama tulid. Gerd iseloomustasid nad nõnda. Tugev, julge, Vigala eeskujulik, sportlik, väga tubli, rõõmsameelne, naljatükk. Kuidas teie koolis Gerdi olümpiavõidule kaasa elate? Olite te sel hetkel veel kõik koos või kodudes laiali? Kuidas käis? Kodudes olime laiali, et helistasime, sõbranna helistas ja ütles, et karjusime, hüppasime diivanite peal, hästi nagu olime õnnelikud. Järgmisel päeval koolis räägite? Me oleme uhked, meil on kindlasti ka stend, kus on Gerdist midagi ja selline. Millal ta viimati teie juurde kooli sattus? See oli maikuuses meie spordipäevalt, ta tõi meile odasi, stardipakke ja siis spordivarustust. Kuigi puhkuseni on veel aega, siis peagi saab olümpiavõitja rihma paariks nädalaks lõdvaks lasta. Mine tea, äkki leidub aega mantlipärija pealegi mõelda. Isa igatahes annab lootust. Voodivärke ma ei tea. Ma arvan, et võib-olla ikka midagi hakkab tulema ka. On see poisiga jutuks ka olnud mingil moel? Ma vahest isegi õpetan, kuidas poega teha. Kuidas ta sellistesse õpetustesse suhtub? Ma naerab. Kõigi Pekingi olümpiamedalistide vastuvõtt toimub homme kell 18 Tallinnas Raekoja platsil.